Yaifabisu kapaga. Baba, ay ngasisu. Mitmda, ay gimita uri. Ay giwasita. Kay papamdi baba. Aduna, baba na ay gimating pangbiyo. Ibohol sa nungaitana, mapira chelaga. Hayo, misak singdo, nang nakanglabadi, ipadayo. Yaifabi mapidu, makut kunam na, fatfatay toga. Baba, ay kangi. Baba na su, kanglamgani. Tayo na, ako'y babaga punba. Tikadar oiramba, kakaranbi. Wado tabada, ibohol ngag na. Kari, ranbir. Mane baba, mahang mangnane. Ay gimang magdada. Hawzikti, mo'y na ise. Sigray na layi. Asi ay raga, numito da thokiba thogdo, amadi, ilays na bumana, tengnangkibagi wari, amata chitata na tamna i. Ibohal, mapita kiba kangawdi, layriba mi kudingmag, mapiloy na tay. Yaifabi kapaga. Baba, ay, mama babagi, laman ko mapami. Mahakaday dalay ba, ay kangi. Adubu ay, thongna matalay di. Ibohal su, yaifabigi makogda, nusti na nandaduna. Karigi dum naharibano, ako'y mayamna sidi. Ichagidamag, ipalay. Nang baba mamagi, laman kong mangamdrabasu, ichada, ipana thongna hapkani. Yaifabisu kapjari, junglemba, doni amadi ibe yaisu kapi. Ibe yaisu kaplaga, yaifabigi managda, famtaraga. Ibe ma, mama hoy leribasidi. Se, kap kano, thongna layo, karigi kaplibano. Yaifabisu, mapitay thoaga, ibohalga, ibe yaiga denglaga. Baba, mama, aigi, mamaga papaga na, thadawduna chakkrabasu, aigi, mama baba magni khali, noy anibo. Ibohalga ibe yaiga su, nungsini ingli. Toni tapna. Yaifabi, nangna mafamduda layradi, hena khudongchadabi. Aduna, nangabiga punna, aikoidara, junglemba oidara layro. Ibohalna. Hoyne, ibema, sida layro, aduna fare. Yaifabi su ngaya khali. Hoy baba, adumay tawrase. Matang kharadi sida layraga tawrage dumayna. Ibe yai momon nokjana. Adunidana, ado, nangna baba korido, pabungko. Aduga ingondana ne, imasi kogadaba. Yaifabi kairaduna, tapna mamay non tharaga. Imasi. Toni na khogdemaga. Yaifabi, nang sutenglani. Hayeng day lao sida, aduna fani. Yaifabi su, nang faitang na hugalaga. Imasi, pabong. Ay mo chaloki, hayeng lagi. Hoy, hayeng ne, nang yambunga, ay ne, ako'y plablake ko. Yaifabi du, chine maday Vedio laga. Hoy masi. Toni du, chine maday laga. Hoy, masoy, nang di laoidra. Chine mafu hogo laga. Lagtra di kayo no. Ahom da tolang minay, Toni na. Yaifabi, noy da jang tare, noy abi masak yengi. Jinglemba na. Koino, ichanda mu karanda gaya. Toni, mamit fay ni yung laga. Namay dudane, chabe nilura. Ay ko'y su, layba do kong laba. Yaifabi dun na oga. Kanano ay si tato niya. Toni na yaifabi da yung laga. Nang nakang mamini. Kanano ay siya. Ay nakang mamidi, kana. Toni na oga. Surprise daw gay. Surprise guy. Amug yaifabi da yung laga. Thoy, na yung onda sorry bo zikso. Yaifabi na freak dang na yung laga. Yamba, ay si ang hawbi daw na adum saraga layo hara. Hana su sawa na chadaba daw. Nungsiba yung nambay pathokchaba daw. Junglemba do na freak daw na. Adudi hawziksu hena nungsiri na lapthogera. Toni na. Kaino, ay yarise udra, midnight ko. Mito naragana ayeng zaway bro.
Yari sak nasak tuga yingbi waide. Ahumdu yaifabi waide yori. Chaubiga leisnaga famlaga leirami. Gari de ahumdu kumtarakbaga anidu munne yenglaga lei. Doni nooga. Ses abese leisabi faramine. Sakase mache de heleba. Chinglay mamamit faina doni dingi. Leisna ngakna hogalaga. Ay nang se kaidono mo ukre. Doni nooga mangwanda kakali. Film da urida. Leisna dungi hag doni da munneng laga mamit kang nolong thoga. Nang da doni natra. Doni nooga. Ning dining sing ni ne. Leisna rauna. Aya, post ka yam chita lerami. Yai fabisu imung dagi mora long thoga pi. Yamba, dadone famase. Ani du su fami Chawbina. Ayma, ibung adone. Nangama nayay gatpadi tok de ne. Nine, tok pa yapote ko kai de no. Oduna tradi naya oy fang laroy. Ima, ye. Soidan heg haidoki Chawbino oga. Hoida. Doni kaira duna domina lekri. Yai fabi ngakna. Eniga, loire, karamana no siba. Chawbina, ibema, khangdi, ko Ngaobi inesu. Aya, aidi ikawu kawe, ay chalologe. Asi airaga imung da jangkre, mayamdu haraw wari sanari. Jingne batapna Chawbida. Ine, ay kinong taizagi. Hayo na haine. Ichabu kaya ninge. Chinglemba sir sang na hontoga. Nine, I say Thai na kakalukoy ga dinaramba ibolgi machanupane. Chawbiga leisnaga ngang lieng na i. Chinglemba makatar i. Mana ay famdagi lakto bada. Ako'y pabunga wari pumba sabada. Ako'y pabunga orandre. Moya taydi masang mana loina kangyay. Adonine, ay soikhiba, lankhiba yaorabasu, ay ngkpiyu. Ay fabibu thadopangam loy. Chawbi ngakpa fawi, aduba jingne bagi matawoduda na fetawna. Ichana do nusiraga ba, kaisu kangano. Yai fabina nangonda lana kalubado, hanagi warisingdugine. Aduba hawzikti hawkre. Mina patababu lamana sungkum naradi mise amata leiroi. Isor leiri basini. Doni susangsilaga. Nine, odo yai fabioina mafamasi leibase bera lakani. Aduna bai jingne boyda matam khara leirasanuna pabung nairi. Chawbinge khallaga. Yai madusu kaisu kaide. Inesu pakhali banine. Hawziksu moibu thiba lepte hai. Kaigumba nupani dunaga mabu hinglidana haikradi aremba tagani. Masida nupi moyeni tang. Madunani inena toyni ingsinba sungamba nate. Chinglembana Chawbigi makokta makut tapna thangkalaga. Nine, aina wasagli. Aina hinglikai magi maduna mafaw sokhaloi. Chawbi chinglembada nungsini yengze. Asamna nga wari waday sanaraga chinglemboy su chakri. Namidangi matamni yai fabiga leisnaga du chak jari. Leisna du chak du chik dana jarira khangdi. Nofek su tawi. Ngasay mana thoyen bada tawkiba. Thoyen bagi pathokchaba matawaduda nofek ka tawi. Yai fabidi ngakna yenglaga kaisu haidabi lei. Leisna wakalda asum kalambade jinda sat haidoki. Nungsirage tawne hek diarakdeba. Yai fabidu nokningba khangzilaga leisnada pop tharaga. Abe. Aroibagi yai fabina khanglawlawba aduda leisna gyan tarakladuna. Kaino cha aina bangdi. Asingbagasu sari male. Aina kobadana tadraga. Nate kananoba nungsirage tawraga yadrasiba. Kaino ne
Chicha, sumdauba Anjali bane. Yaifabi no oga tamina dum laikre. Chak togladuna famungda changlagi hippy. Laisnadi mana lairi parira, lairi namabu parira khangdi. Lairi tu mamangda faktoga thami. Aduga chuba metlaga nofe adum tauraga lay. Yaifabidi ngasi laisnagi moong sida chingnaba fawi. Adubu mahag hina khaludri. Laisnadi yanglaga. Abe. Laisnadi machena kauriba adu tabi baganati. Matanda nooga lay. Yaifabi handagdi kon katakna. Abe. Laisna so handagdi taraba mali. Masa adu khangboy kayboy. Ha, kaino che? Nangama oiri. Hayeng di la ohay. Numit sufay. Numidang wairam lauba lakani. Laisna mamaidu machina lemliba dong da yenglaga. Kaino chicha hayeng lo. Mani hayeng dini. As berani. Kaigi kaidogdono ba. As kasnunate. Tanja aduda Yaifabigi fonda jinglemagi kolai. Yaifabi haifen Laisna di yenglaga. Magi famungda kakatlaga phone adu bai. Hello. Hello. Thoy. Ke. Is kaino ngasidi thainagi romance da ningsinga e. Yaifabi amusu Laisna di yengi aduga dabna. Yamba. Ai Laisna adu machi kairi khangladuna mamaya du tebandon silaga lairik pakre. Yaifabi su Laisna lairik pari banina. Yamba angang lairik pari tekso intorase. Chungle mano fetongna ngasai na haigide. Angang macha sadana hojikse message oina honadorene. Yaifabi du kaiboy. Thamage yamba. Asi hairaga call fatkai. Ngayaki matungda jinglemagi message ama fatlai. Thoy. Yaifabi suali. Yamba tai. Hayeng da nganala doi ni ko ye. Pungo matai da law. Yamba ai tei loisin manang loiba. Hoi ai su dingi hang bacha doi ni. Yaifabi su Laisna da mu yengla aga reply ma pirei. Ado yamba ai tumagi ka angang su lairik pari banina nangai ba. Hoi good night. Night yambo. Yaifabi phone adu mon fakada thamlaga nafetongna mamit usilaga tumba themi. Somda Laisna adu lairik ka pafang khangde. Thoyen ba bunik singlaga matanda mo monoi. Lariga duda nafetong niyang lagpada. Karamdagino thoyen ba bufatlaw na chongtorei. Aduga maya ihi gali. Laisna mamilaw thoga ngakningli. Lariga duda mamit adu amuk noiraga yingi. Handagti amu udri. Larik dufat kumzilaga famungda karei. Aduga phone adu pairega yingi. Thoyen bagi number aduda muniyang lagalay. Masafaw ba gyantadi. Gyan tarakpada mana thoyen bagi number da munning ba aduda ngakna mamit lagthoga. Kaino masigi mahadeba sigi number gi englise. Nati kaino ithandaga noisina. Makoga duda mu fathazilaga. Kokse yadrebai. Phone adu pairaga Facebook da fatjanglaga assuming bada mangonda thoyen bagi friend request lakpa aduda fat accept tawi. Aduga thoyen bagida changlaga yenglubada magi photo ama cover thanamba aduda ngakna machinda soli. Kaino sina maise kaino ne. Asi hairaga comment birami kharadi hard kaiba yauri khara amana fazei haina hairami linda thoksomna. As crush nangi sairo se anu thangjamna. Bye nei lerene Laisna ga khangnaraba. Thoyen Pubg lover na. Khangna deda bye masa khangda koiri ne. Laisna madu paraga nofai tawzarei. Thoyen bagi photo ani ahumu download tawraga phone adu nakanda thamaga mamit chejel usilaga wakhalda khanjai. Kaigina ngasidi wakhalda muktabu khandaba mahak pukhalaiba wahang kaya hangli famda.
machu changdriba thamoisida nangi nusi mami tabauri astamna wakhan khanna khanna nongale Thoin badungan na hugulaga tuisan janaba tholai sanarena bungo breakfast e khara charaga chalodana mama ai charage ba namong nupido amuk chalamadi sanare ngakna kari imau ba Thoin ba gyan khangta taragladuna mama da kiru yinglaga noksinaduna mama fagi tawlida ai chale asi hairaga brab thoki sanare ngakna yinglaga lewi masibu nupiga koira jalo as ngauba ngata sono nostro ngata ai ko ka ngauzeda nakandagi ranbirna sanare gi ringjumda pari sanare khangpre khangna aima karino moi pabungsu sono churaba kaino yadre sigi mungda leba misingse sono chubangakta mapade machade asi airaga saksau langlaga changki ranbi ngakne yenglaga ai bu sono chuba kaina asi airaga masu tholai samnara Thoin badu tuition mafam yori aduga leisna di laklamdi Anjali di leirami aduda Anjali mamay ontharaga da Thoin ba kayage leisna laktra Anjali na faitawna lakdiye kaino ngasidi kay khalino nakandagi parina ho matu Thoin mamamit faina pari din na Anjali horen warim ta sase school chat pai thengadra ayukta tisha lawrabanina hawjikti school nangadra yai sanase ayukta ne na faine numidang wairam lawbaduna hena tale adum ngangida tuition halaga tumba buyani ahomda nomine somda su leisna ga yefabiga su firona mama loselaga leirami kanada su jinglem boyda leini hairamde leisna su priya Anjali ga dadi hai adubu moyani su wari khangbanina kana mata da wari lithokte yaifabina abe firon gado fazani ngo matang khara khangni agi pandam phangnaba matungda amuk halakani yumasida lesna su nungaitana chicha mafam se nusiko ado chicha jingi obokdo kamai tawkhrage yaifabi lesna dengla aga sor sangna doi abe abokdo lekidre nongma aina pungnipan halakpado ai ukruda chalubani lesna su nungaitana kari abokpo yaifabi su tapna farise kalurano adu serune tungi kalo tanja aduda yaifabi da kolai yenglubada sebleramde tapna pairaga hello nupi amagi konjelda hello yaifabi obirabra yaifabi ngakna mani kana nupi adu karimna nanoga oi yaifabi already yam pare masi kangjilo nangni yam bumbu nangi wegeni khalida madu oitoi magidi ai leli yaifabi ngakna phone adu denglaga ha wa makata dringeda leisna na phone adu tablaga hai kanano nang ha nupi duna ai mine yam tuna yamung wakalda thado ayo leisna sauna noina pakanana phone taraga mathong rang khang ngang liwa da nawa koina baga amata leijadra ba ha sala nupi du nok thori abe ai ni se leisna ngakna ha ka kanana nupi du noga oh nang che ni ne leisna ge fabi ga yeng nei leisna rauna aya che ne ai di khang da bai gi thi na ga ngang lu re yai fabi phone adu mulaga hing cha be ai sini nang la khiro dra ang ti la ni e oh wari san na ri ngai da jingle me gi waiting chen nei yai fabi mami lau thoga ne ai ta mange ko enina is no cycle da raba pairo am ta khai ei sa pa khalo
ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯦꯇꯤꯡꯒ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯕ